Иджыпсту зи унагъуэ дихьа псоми къыдэплъ псоми фӏэхъус гуапэ фыдохри. Икӏи фыкъыдогъэблагъэ ди нобэрей жыӏэм фыкъыхэплъэну фыкъыхэдэӏуэну ди нобэрей хьэщӏэщым къедгъэблэгъащ Къэзанокъуэ Хьэсэнбий. Къэзанокъуэ Хьэсэнбий куэд щӏауэ ди цӏыхухэм зэрацӏыхумкӏэ езыр сатум епхауэ Хьэбэз райпоми, Адыгэ-Хьэблэ лъэныкъуэкӏи, Черкесск дей хуабжьу фӏыуэ лэжьэфа. Абы иужьым къэрал къулыкъущӏэхэм хабжэри, Черкесск и правительствэм и зы къудамэми щыӏа. Абы иужьыж тӏысыжауэ къыхузэщӏэроуэри, абы и хъыбар сытхэр езыми тӏэкӏуи къиӏуэтэн. Къуажэм и тхыдэм, адыгэм и лӏыхъужьхэм, адыгэм ди жылэхэм я къекӏуэкӏам, некӏуэкӏэкӏам, тхыдэ лъагъуэхэм сытхэм хэщыпыхьын щӏидзэри, хуэмурэ радио къыщыпсалъэми, телевидение къыщыпсалъэми, газетым тридзэхэмри, ауэрэ Урысейм и журналистхэм я союзым хыхьа. Иджы мис мы нобэ зэрыфлъагъущи, къедгъэблэгъати, Сурэт гъэтӏылъахэр иӏыгъыу, архивым зэрыхэщыпыхьхэр, дэфтэрхэр къыздилъыхъухэм сытхэм гъэщӏэгъуэн гуэрхэр къытхуихьауэ, нобэ Хьэсэнбий къыджиӏэм фыхэдгъэдэӏуэну мурадкӏэ ди нобэрей нэтыныр абы тыдоухуэр. Хьэсэнбий аращи, адэкӏэ кӏыхьлӏыхь зыдмыщӏу, япэрауэ, Зеикъуэ къуажэ и тхыдэм Ухэплъэнымрэ ухэгъуэзэнымрэ дэни къыпхуикӏа икӏи абыкӏи къыщӏэдгъадзи дыкъэгъакӏуэ. Япэрауэ, си сабиигъуэм щыщӏэдзауэ сыт щыгъуикӏи си анэм къызжиӏэт, къуажэм и тхыдэр гъэщӏэгъуэнщ, ауэ къызэрымыкӏуэу, феджэ, зэвгъащӏэ, сэ вжесӏэхэри зыхэвубыдэ, жиӏэурэ къуажэм и къекӏуэкӏыкӏам куэдрэ къысхутепсэлъыхьу щыта. Езым и ахърэт фӏы ухъу илъэсищэкӏэ псэуати, нобэр къыздэсым жыхуаӏэм хуэдэу и акъылыр жану ехыжа. Апщӏондэхукӏэ езым къызжиӏэхэм сэри сыщӏэдэӏуурэ къуажэм и пэм еджауэ щыӏахэр ар къэсцӏыхуащ, иужькӏэ диным и лэжьахэр къэсцӏыхуа, къуажэм япэрей революционеру щытахэми псоми я хъыбар къызжиӏэурэ ауэдурэ кӏуэурэ, Сэри лэжьыгъэ нэгъуэщӏ ӏуэхухэм иужь ситурэ ар сфӏэмыӏуэхуурэ кӏуа, ауэ иужькӏэ пенсэм сытӏысыжа нэужь ныбжьыр къыщынэсым къызэщӏэрыуа си акъылыр. Уэхьэ, мыуэдиз ди анэм къызжиӏар щхьэ сымыгъэпэжрэ? Мы ди къуажэм и тхыдэм хэплъэн хуейщ, къэӏэтыжын хуейщ, жысӏэри абдеж щыщӏэздзауэ нобэр къыздэсым Тхьэм щхьэкӏэ къуажэм и тхыдэр гъэщӏэгъуэн, узрипсэлъэни иӏэ, узтегушхуэни иӏэ. Къуажэм и тхыдэр цӏыху гъащӏэм хуэдэ, узгъэгуфӏи хэлъ, узгъэгушхуи хэтщ. Ауэдэу щытурэ илъэс куэдкӏэ архивхэм сыхэсурэ селэжьати, къэзгъуэтыжахэм моуэ кӏэщӏурэ сыкърипсэлъэн, сыту жыпӏэмэ, мыр ӏуэху кӏыхьщ. Тхыгъэхэм къызэрагъэлъагъуэмкӏэ, минрэ щитхурэ хыщӏрэ блырэ гъэм Къэбэрдейм къикуэшыкӏри, къуажэ зыбжанэ Хьэтӏохъущокъуэр я гъусэу къэкуэшауэ щыта, минрэ щитхурэ хыщӏрэ блырэ гъэм. Минрэ щихрэ пщыкӏуплӏрэ гъэм аргуэру Алыджокъуэмрэ Хьэтӏохъущокъуэмрэ къокуэш мыдей аргуэру къуажэ бжыгъэ я гъусэу. Ахэм къыщыщӏедзэри, къокӏуатэ. Иужькӏэ тхыгъэхэм къыхэзгъуэтэжа сэр нэгъуэщӏуи Къалмыкъ Ибрагимрэ Темыр Раерэ ахэри хуабжьу а ӏуэхум елэжьауэ щытати, ахэм ятхыжауэ щыта, минрэ щиблэ плӏыщӏэ гъэхэм къэбэрдеипщхэр къэкуэшауэ щытащ, ахэм я гъусэу Инжыдж Цӏыкӏу псыхъуэм къыдэтӏысхьауэ щыта жоуэ. Адэжкӏэ аргуэру зэ сыӏэбэжынщи, минрэ щиблрэ хыщӏрэ блырэ гъэм Къэбэрдей Цӏыкӏуми Къэбэрдеишхуэми пщыуэ ису хъуар щызэхуэсауэ унафэ ящӏт, Инжыдж псыхъуэмкӏэ дывгъэкуэш, Гум псыхъуэм дэвгъэтӏысхьэ жаӏэу, Псыжь псыхъуэм дывгъакӏуэ жаӏэу, махуитхукӏэ унафэ къахуэмыхьурэ апхуэдэурэ Зэдауэурэ щыта нэужь, зэбгрыкӏыжа унафэ къахуэмыхьу. Апхуэдэу щыхъум Хьэтӏохъущокъуэхэ зыкъаӏэтри, къуажэ пщыкӏутхум щӏигъу я гъусэу мы лъэныкъуэм къэтӏысауэ щыта. Псыжь адрыщӏым къызэпрыкӏри, псыхъуитӏым Инжыдж Цӏыкӏу, Инжыджышхуэ ахэм дэтӏысхьауэ щытахэщ. Мис абдежым къыщрегъажьэ Хьэтӏохъущокъуэхэ я лъабжьэр. Ауэ ди къуажэм нэхъыжьыфӏу дэсахэу Щынахъуэхэ Мэхьмуд, Къэзанокъуэхэ Бэтокъуэ, Адэкӏэ абы Амирокъуэхэ ӏумахуэжь сымэ я ныбжьыр илъэсищэрэ тӏощӏым щӏигъуауэ псэуахэм жаӏэжт. Минрэ щийрэ зырэ гъэм дэ мыдежым дыкъыщыхъуащ, нобэ Зеикъуэр зыдэсым, жэуэ апхуэдэу а лӏыжь ӏущхэм жаӏэжу щыта. Абы щыхьэт тохъуэ. Ахъмэт Мухьэдин итхыжауэ удэнэ къуажэ уэ жоуэ жыхуиӏэр къыдигъэкӏам, абдежым ар тегъэщӏапӏэ ещӏри, а лӏыжь ӏущхэм жаӏэжар езыми зыгуэрхэр къыщӏигъэщыжри итхауэ щыта, минрэ щийрэ зырэ гъэм тегъэщӏапӏэ ищӏу Зеикъуэ къуажэр абдеж щысауэ. Ауэ аргуэру нэгъуэщӏ зы еплъыкӏэ ӏуэхум деж щиӏэщ тхыгъэхэм. ӏуэрыӏуатэм нэгъуэщӏу тхыгъэхэм къыхэщыжу минрэ щийрэ тӏощӏэ блырэ, минрэ щийрэ тӏощӏэ ирэ гъэхэм Хьэтыкъущокъуэ къуажэр къэкуэшри Пхъэмыфыкъуэ дей къэтӏысауэ. Япэщӏыкӏэ Пхъэмыфыкъуэ дей къэтӏысри, абдей илъэс бжыгъэ щысауэ къекуэшэхри, Абдей псыӏэлъу щытт и щӏыгур, къекуэшэхыр аби нобэ Ашабэхэ я псынэ жыхуиӏэм дей абдей къэтӏысауэ щыта. Нобэрей къуажэм и лъэгу хуэдэ. Нобэрей къуажэм и лъэгум дей, къуажапщэм. Абдей къэтӏысри, абдежым къуажэм фӏыуэ зыщиужьым щыгъуэ, къуажэм и щхьэм дей иӏэ щӏыгур бэву щытти, абы къыдэкӏхэри абдежым дей къытетӏысхьахэщ. Зы щӏыпӏэм дей минрэ щийрэ блыщӏэ тӏурэ гъэрауэ къыхощ ар. Абдежым и щхьэм къыщыдэкӏахэр. И щхьэм къыдэкӏахэм иужькӏэ яхэтащ Хьэтокъущокъуэ Жамбот. Ар и адэр Бэчмырзэт. А Жамботыр нобэкӏэ къапщтэмэ, Къардэн хьэблэр здэщысым дей Кӏытӏэ Алийхэ я уэрамдыхьэмкӏэ удыхьэмэ, Къардэн хьэблэ щысым абдежым дей Жамботыр щетӏысэха. Мыткӏэ укъекуэшэхмэ, къуажэкумкӏэ укъакӏуатэмэ, Хьэтокъущокъуэ Мыхьэмэт ӏэшэ къэтӏысауэ щыта. Мыхьэмэт ӏэшэ Пӏапшухэ яхэсу, Къэзанокъуэхэ яхэсу къэтӏысри, ар ди хьэблэм, Къэзанокъуэ хьэблэм дэсауэ щытащ. Амыдэкӏэ дыкъекӏуэтэхмэ, абы Зеикъуэм пщы ещани дэсащ. Хьэтощокъуэ Аслъэнджэрий жоуэ. Аслъэнджэрийр ар Зобуд хьэблэм дей, Выкхъэхэ я дейкӏэ а къуажэкӏэмкӏэ щысауэ щыта, Ботэщеймрэ Зеикъуэмрэ я зэхуакум дэсу. Нобэкӏэ уриплъэжмэ, сэ си сабиигъуэм, сэ си гъащӏэм илъэс блыщӏым щӏигъуа зэрыпсэури, си сабиигъуэр джабэм Дыдэкӏмэ, дыкъежэхыу, дызэрану дыщыкӏэрытам щыгъуэ, а бгыху, бгышхуэм дей, а сырыхум, абы и джабэм и зэхуэдитӏым дей дамащхьэ иӏэт. А дамащхьэм дей кхъэ иӏэти, а кхъэм дей Аслъэнджэрий и дунейм ехыжахэр абдей щагъэтӏылъу щытат. Апхуэдизкӏэ лъагэу дахт, къызгурыӏуэтэкъым ар. Ауэ дэ дыщысабийм къыщыджыхькӏэ тлъагъут кхъащхьэдэсэхэр щыту, пхъэхэр фауэ апхуэдэу. Нэхъыжьхэм щеупщӏыжым, ар абдежщ, абдей джэгупӏэ фымыщӏ жари къыджаӏауэ щыта. Ныджы ар а пщищым яйра, пщитӏым я дуней тетыкӏыу щытара. Жамболэтыр Тебэрды къыдэкуэшыкӏи къыщыкуэшам щыгъуэ, къуажэм дэсу лӏыгъэ зэпаубыдри Къанокъуэпщымрэ абырэ зэпэуврэ аби, Хьэлэчыр зэрыхэлъхьэри тӏури хэкӏуэдауэ щыта. Къанокъуэхэ я зэкъуэшиблымрэ мыдэкӏэ Хьэтыкъущокъуэм Пӏапшу Сэлпий гъусэу, ар апхуэдэу лӏы бэлыхьу щытауэ, ар аитӏур зэгъусэу апхуэдиз хагъэщӏауэ щыта. Хьэтыкъущокъуэ Мыхьэмэт ӏэшэр, ари къуажэм дэсу, Урысейм еуэ-еуэкӏэ ятеуэу щытахэм ящыщт, зэфӏэкӏышхуэ иӏэт. Шэткъалэ гуп зэригъэпэщри дыхьауэ абдежым Шэткъалэ къищтэну зауэу абдеж щыхэкӏуэдауэ щыта. Тӏури къашэжри къуажэм щӏалъхьэжа. Ар Хьэтыкъущокъуэм я къуажэпщу япэ дыдэ щыӏахэра. Мыдэкӏэ нэхъ дыкъэӏэбэнщи, иужьым революцэм и пэм дей къуажэпщу дэ диӏар Хьэтыкъущокъуэ Жамботщ. Уэ бощӏэр, мис мы махуэхэм Октябрь революцэ иным езыр къызэрыхъурэ илъэсищэ хъуа. Абдей жылэм и тхыдэ лъагъуэм зехъуэж. А къэхъукъэщӏэ телъыджэм къэмыхъуауэ иджырэ къэс иныкъуэм ар фӏыуэ къэхъуауэ жаӏэ, иныкъуэм залымыгъэкӏэ хъуауэ жаӏэ. Иджысту аракъым дэ дызытепсэлъыхьынур. Дэ жылэ ӏуэхуращи, мис а революцэм къыщыщӏэдзауэ мыдэкӏэ дауэрэ хъурэ Хьэтӏохъущыкъуейм и тхыдэ лъагъуэр. Мыр зэрыщытра Хьэтокъущыкъуейм а революцэм къынэмыс щӏыкӏэ, ипэкӏэ моуэ псалъитӏи жысӏэну сыхуейщ. Минрэ щийрэ ищӏрэ хырэ гъэм, минрэ щийрэ ищӏрэ тӏурэм Хьэтокъущыкъуейм пэщӏэдзэ еджапӏэ зэӏуахауэ, хьэрыпыбзэкӏэ ирагъаджэу, Хьисэпри ирагъащӏэу, географиекӏи ари ирагъэцӏыхуу Шапархэ зэкъуэшхэр дэсауэ щытащ, Шапар Аминрэ Садыкърэ. Ар япэ дыдэ еджагъэшхуэу Ар лъэпкъ лъэрызехьэу къахэкӏам ящыщ нэхъ пажэу хъуахэм Нэхъ пажэу щытам апхуэдэу щыта. Ахэр еджауэ щыта. Ахэм я гъусэу, а Шапархэ я гъусэу ипэм еджауэ къуажэм дэсахэщ Кӏэмхэ, Щаухэ, Пщыӏэзэхэ. Мыхэм щӏэныгъэшхуэ ябгъэдэлъу щыта. Дербент, Бухара, Каир щеджауэ къэкӏуэжауэ, ахуэдэу къуажэм дей щӏэблэр щрагъаджэу, сабийхэр щрагъаджэу ахуэдэу щыта. Абы и пэм зэрыжаӏэм хуэдэу къурӏэныбзэ къудейтэкъым, хьэрыпыбзэр ирагъэджт, хьисэпыр, географиер, къуажэм и тхыдэр, адыгэбзэм и тхыдэр ахэр ирагъэджу ахуэдэ зэфӏэкӏ яӏэу, еджагъэшхуэ яӏэу щыта ахуэдэу. Адэкӏэ. Минрэ щибгъуэ пщыкӏузрэ гъэм а Шапархэ я щӏалэ Шапар Яхье жэуэ, ар Аминым и къуэу еджауэ апхуэдэу лъэщу щытти, Черкесск къакӏуэурэ Баталпашинск, тӏэ и пэм зэрыщытам Баталпашинск къакӏуэурэ лъэӏу тхылъхэр щӏилъхьэурэ еджапӏэ къызэӏузывгъэх Зеикъуэ дей жиӏэурэ Зеикъуэ дей еджапӏэ къызэӏуахауэ щыта минрэ щибгъуэ пщыкӏузрэ гъэм. Ар зи фӏыщӏэр Шапар Яхьет. Абы еджапӏэм и унафэщӏу къагъэкӏуауэ щыта Яблонский Николай Андреевич. Николай Андреевич япэм адыгэ къуажэхэм, нэгъуэщӏ къуажэхэм ягъакӏуэм абы Сыт щыгъуикӏи а здэкӏуэм лъэпкъым и бзэр ящӏэу щытын хуейт. Яблонский Николай Андреевич адыгэбзэр ищӏэу нэкӏуат ди дей. Урысыбзэкӏэ иригъаджэт, Шапарым хьэрыпыбзэмрэ хьисэпымрэ иригъаджэу апхуэдэу щытт. Аитӏум ирагъажьэри лъэпкъым дей урысыбзэр ирагъэджын абдеж щӏадза. Ауэ абы ипэкӏэ зэрыжысӏауэ еджапӏэр дэтащ, хьэрыпыбзэкӏэ ирагъаджэу щӏэныгъэ къуажэм далъхьэу щытахэщ. Мыдэкӏэ дыкъэкӏуэтэнщи, минрэ щибгъуэ пщыкӏухрэ гъэм къетхэкӏ къекӏуэкӏам переписым щыгъуэ Зеикъуэ къуажэм минитӏрэ щийрэ блыщӏрэ цӏыхуу дэсауэ ара зэрыщытар. Мэжджытиплӏ дэтащ, сабийхэр мыдырсэм щрагъаджэу щытащ. Ауэ мыбдеж къызэрыщыхъумкӏэ, япэм зы сельсовет щыӏэри, Ботэщейрым дей хатха хуэдэу къысщохъу, сыту жыпӏэмэ, мыпхуэдиз зы къуажэм минищым нэс дэсу абы щыгъуэм щыӏакъым. Ара сэ абдежым Ботэщейр шэч хэлъкъым. Хьэтӏохъущыкъуей къуажэ совету зэрыщытам Ботэщейр хэта. Ботэщейм щхьэхуэу совет яӏакъым. Хэкужьым щыгъуэ ар пэж дыдэщ. Апхуэдэу ара ӏуэхур зэрыщытыр. Атӏанэ, минрэ щибгъуэ пщыкӏублэ гъэр къыщынэсам япэщӏыкӏэ ди хэгъуэгум ар зэуэ къилъэдакъым. Урысейм дей япэщӏыкӏэ ар здыщекӏуэкӏар. Урысейм дей революцэр къыщыхъуам щыгъуэ, Мылъку зиӏэхэм рабочэхэмрэ мэкъумэшыщӏэхэмрэ къагъэсэбэп ахэр ягъэсабырурэ, урамым къыдашурэ апхуэдэурэ ящӏри, властыр езыхэм яубыдауэ щыта. Февральская буржуазная революцэ иужькӏэ фӏащыжауэ щыта. Мылъку зиӏэхэм яубыдри. Мо мылъкуншэу урамым дэтахэм зыхуеяр къащыщӏэмыхъуэм щыгъуэ, Иужькӏэ езыхэм загъэхьэзырри, Октябрьскэ революцэ ящӏри, властыр езым Ленин я пашэу яубыдауэ щыта. Мис абдей къыщыщӏедзэ Октябрьскэ революцэм гъащӏэм и зэхъуэкӏыныгъэр. Армыхъумэ февралым щӏэдзауэ октябрь нэгъунэ пашагъэр зыӏыгъар мылъку зиӏахэра. Властым зихъуэжатэкъым. Пащтыхьыр текӏа щхьэкӏэ а мылъку зиӏахэр Властым къыдэнэжауэ хуэдэу щыта. Минрэ щибгъуэ пщыкӏублрэ гъэм апхуэдэу щыхъум, большевикхэр текӏуэри властыр яубыдауэ щыта. Дэ ди хэгъуэгум сыт щыгъуэ къынэсауэ пӏэрэ жэуэ а ӏуэхум сэ сегупсысурэ тхыгъэхэм сыхэплъати, абы зэрыщытра. Минрэ щибгъурэ пщыкӏублрэ гъэм зырыз закъуэ-тӏакъуэ гуэрхэр дэса. Минрэ абы япэхункӏэ дэ ди дей зэхуэсхэр ирагъэкӏуэкӏыурэ. Съездхэр ирагъэкӏуэкӏыу щыта. Япэщӏыкӏэ Хьэкӏуринэхьэблэ съезд горцев Кубанской области жыхуиӏэр Адыгейм Майкъуапэ и хиубыдэ къуажэм Хьэкӏуринэхьэблэ дей щрагъэкӏуэкӏауэ съезд абдежым дей щыӏа. Абы ягъэкӏуауэ щыта съездым хэтыну Ботэщ Ибрагимрэ Шэпар Кушыкурэ. Айтӏур мы лъэныкъуэм ирагъэкӏи ягъэкӏуауэ щыта. Ар абдежым щыӏэу аргуэру съезд ирагъэкӏуэкӏа къэзакъхэмрэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэмрэ, урысхэмрэ жыхуэсӏэу ара абы, арат япэм иногородний жоуэ апхуэдэу ябжу щытати, ирагъэкӏуэкӏи, абдей ирагъэкӏуэкӏам радэ хахри, радэм Шэпар Кушыкуи хатхауэ щыта аргуэру. Ботэщ Ибрагими абы хагъэхьауэ щыта. Ар жыхуэсӏэр Шэпар Кушыку абы иужькӏэ дыкъытеувыӏэнущ езым щхьэхуэу, ауэ ар апхуэдэ ӏуэхум хэтауэ апхуэдэу къыхощыр. Минрэ щибгъурэ пщыкӏублрэ гъэм июлым, июным и пэм, июлым и кӏэм де Горский приставский стан и словесный суд жэуэ Зеикъуэ къыпэщыту псым зэпрыдзауэ, Инжыдж и псым зэпрыдзауэ щыт нобэрей Елбыргъэн сымаджэщ жыхуаӏэу щытам, абдежым де съезд мусульман Большого и Малого Зеленчуков жоуэ ирагъэкӏуэкӏри, щыхэплъа. И абдежми пашагъэр зыӏыгъар, бжьыпэр зыӏыгъар мылъку зиӏэхэрати, ам а съездым де тепщэу къыщынэри, и езыхэми щӏыгур гуэшын унафэр абдей къыщыхагъэщакъым. Минрэ щибгъурэ пщыкӏублрэ гъэм Ленин властыр къыщищтам щыгъуэ япэ махуэм, октябрэм къыщищтам зэуэ жиӏа, щӏыгур мэкъумэшыщӏэхэм, фабрикэхэмрэ заводхэмрэ рабочэм, адрей цӏыхуу хъуам псоми мамырыгъэр ятын, зауэр щыгъэтын жэуэ. И апхуэдэ абы къихьам мыдрейхэр игъэгушхуэри, нэхъ мэкъумэшыщӏэу, ӏэслъэсу щытхэм щӏыгур дэ къыдатын хуей жаӏа щхьэкӏэ илъэсым щӏигъукӏэ ирамытурэ кӏуа. Дэдей апхуэдэурэ кӏуэри, щӏыгур ямыгуэшурэ минрэ щибгъурэ пщыкӏуийрэ гъэм де дэ ди де революцэр зыгуэрхэм зэфӏагъэуващ, арщхьэкӏэ хужьыдзэр къыдэбанэри, минрэ щибгъурэ Пщыкӏуийрэ гъэм сентябрь мазэм къыдэбанэр аби, минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ гъэ нэгъунэ хужьыдзэр мартым ику нэгъунэм дежым ита. Хужьыдзэр къыщыдыхьам щыгъуэ япэщӏыкӏэ Шкуро Ерсакон де штабыр дигъэувауэ щыта, Невинномысск зэуэ къыхуэмыщту. Абдей щыдигъэувэм щыгъуэ Сулътӏан Къылыч-Джэрий абы Хъаныкъуэр абы и гъусэу хэтти, абы жиӏа, Ди зауэлӏхэр хуабжьу мащӏэ хъуа, я шхынри ӏэслъэсщ, Уэ уадыгэщ, кӏуэи зэхуэшэсхи, унафэ щӏи, цӏыхур къыхэшэн хуей ди дзэм, жери ауэдэу унафэ ищӏыр аби, Хъаныкъуэр къакӏуэри Беслъэней де, Беслъэней Хьэбэчырхэ ирагъэблагъэри, уей-уей жоуэ ари уэркъ пажэу щытти, Хьэбэчырхэ Хъаныкъуэм зэхуэсышхуэ хуащӏри. Абдежым щхьэ ар абы Хьэтыкъущокъуэхэ мыкӏуэу щхьэ абы кӏуа жоуэ иужькӏэ щегупсысым щыгъуэ, ар Беслъэней щылъхут. Хъаныкъуэри абы екӏуалӏэри Беслъэнейм ягъэдэхащ. Абдежым екӏуэлӏауэ щыта Шэпар Кушыку я пашэу уэркъхэмрэ пщыхэмрэ екӏуалӏэр аби, абдежым Хъаныкъуэм унафэ къахуищӏа. Шэпарыкъуэр Черкесым тету абдей щигъэува а зэманым, хужьыдзэр къыщыкӏуам щыгъуэ. Езыр хуэмейми ягъэувт, сыту жыпӏэмэ, пщӏэшхуэ иӏэт, еджат. Арщхьэкӏэ Кушыку щӏагъуэ а ӏуэхум хэмылэжьыхьу, Хъаныкъуэми а ӏуэхум щӏагъуэ химыгуэщӏащэурэ, апхуэдэу илъэситӏыр икӏрэ аби, хужьыдзэр щикӏуэтыжым щыгъуэ, Кушыку аргуэру революцэ ӏуэхухэм хэлэжьыхьу щӏидза. Ар власть къэувам, власть къэувам властым и ӏуэхур зэрихуэн аргуэру ираджэри ягъэлажьэу щӏадза. Ар минрэ щибгъурэ пщыкӏуийрэ гъэм минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ гъэхэрат. Минрэ щибгъурэ пщыкӏублрэ гъэм къыщыкӏуа минрэ щийрэ пщыкӏуийрэ пщыкӏубгъурэ тӏощӏрэ гъэхэм Совет властыр Урысейм деж щызэфӏэувэм унафэ ящӏри, атӏэ щӏыгу къапщтэрэ? Заводыр къапщтэрэ, бгъэлэжьэн хуей. Щӏыгум узэрелэжьын уимыӏэмэ, сэ нобэ тхьэмыщкӏэм жэми имыӏэу, выи имыӏэу, гуи имыӏэу щӏыгур гъэлажьэ жоуэ есткӏэ сыткӏэ сэбэп? Зэрилэжьын имыӏэмэ, ауэдурэ илъэсыр икӏ, илъэситӏыр икӏри. Щӏыгум зыри къытрамыхыж щыхъум, илъэситӏым гъаблэр къэблэгъа. Ленин гужьейр аби, гузэвэгъуэкӏэ мылъкум яӏахэр къатефх жери къатригъэха. Зы илъэс ныкъуэм яшха бейхэм къытрахауэ хъуар. Нартыхути, хугути, хьэти сэ сщӏэрэ а къытрахауэ хъуар гуэдз. Ар зыкъэмынэ яшхыжри, гъаблэр къыщыблагъэм щыгъуэ, Ленин зэхуишэса Восьмой съезд Советхэм яйуэ, декабрым минрэ щибгъу и тӏощӏэ гъэм, и унафэ къихьа. Икӏэщӏыпӏэкӏэ продразверсткэр зэхъуэкӏын хуейщ продналогкӏэ, жери. Продразверсткэр япэм пщӏантӏэм дыхьэти, Пщӏантӏэм дэтыр зыкъэмынэ къыдахт аби, нэщӏу къагъанэти, а бейуэ щытар тхьэмыщкӏэм нэхъэ нэхъ тхьэмыщкӏэжу къагъанэу гъаблэм ихьу апхуэдэу щыта. Иужькӏэ продналог ящӏа. Продналогым къикӏар ар зэрахъуэкӏыр аби, а продналогым хуит ящӏа цӏыхухэр езыхэр зэгухьэурэ, щӏыгур ялэжьу, абы къелам щыщ налогыу бжыгъэ гуэрэ, процент бжыгъэ гуэрэ къэралым ирату, адрей къелар езым зэхуихьэсу къигъэсэбэпыну. А зэманым СОЗ жоуэ къызэрагъэпэщ, Совет совместной обработкэ земли жоуэ. А СОЗ-м къэралым и лъабжьэ тӏэкӏу къигъэуву щӏедзэ. Атӏанэ къэралыр егупсысри, дыхокӏуэдапэ жери, НЭП-р абдежым къыщещтэ. Мис иджысту дызэрыт зэманым мелкое Мис щӏыгум зырызу елэжьхэу. Бэджэнд ӏуэхури сытри Атӏэ бэджэнд ӏуэхухэри сытри ахэр къарегъэщтэжри, заводыр зеяхэм аренду ярет, щӏыгухэр ярентурэ бейхэм аргуэру ягъэлэжьэн щӏадзэри, илъэс бжыгъэкӏэ заужьри, ахэм Щӏыгухэр ягъэлажьэурэ, дэ ди къуажэ къапщтэмэ, псалъэм папщӏэ, Щаухэ, Кӏытӏэхэ, Молэхэ, Борэныкъуэхэ тучанхэр зэӏуахат, конный просорушкэр яӏэт, щхьэл псыкӏэ лажьэу яӏэу хъуат, заужьат. Ауэ а къуажэм нэхъ тхьэмыщкӏэу дэсхэм абыкӏэ зыри я сэбэп къекӏатэкъым. Сыту жыпӏэмэ, Мылъку зиӏам нэхъри зиужьат, а тхьэмыщкӏэр апхуэдэу къэнати, атӏанэ къэралым унафэ ещӏ, мыр мыпхуэдэу хъунукъым, коллективное хозяйство, колхоз жоуэ зэгъэпэщын хуейри, жери ар минрэ щибгъуэ тӏощӏрэ бгъурэ, минрэ щибгъуэ щыщӏрэ гъэхэм ар апхуэдэу зэгъэпэщын щӏедзэ. Мис абдежым де НЭП-м и лъабжьэр абы щыпеупщӏ. Сыту жыпӏэмэ, колхозыр щызэрагъэпэщым щыгъуэ унафэу ящӏа, псори колхозым хыхьэн хуей жоуэ. Япэм колхозым хэмыхьар хъушэхэмыхьэ жаӏэурэ щӏэнкӏалъэ ящӏу щыта. Лӏыгъэкӏэ хагъэхьэхэт. Апхуэдэу колхозым псори зэхуахусурэ Зеикъуэм де колхозиплӏ щызэрагъэпэщауэ щыта, Шабалдаев, Андреев, Черкес Плъыжь, Будённый жоуэ. Ахэм я япэрей председателу тета Дыщэкӏ Сэфар, Къэрмокъуэ Екъуб, Балэ Бэтокъуэ, Чыржын Хьэмид, Алэш Исхьэкъ сымэ. Мы революцэр щагъэувым щыгъуэ нэхъ хэлэжьыхьауэ ди къуажэм абы хэтахэщ колхозыр къыщызэрагъэпэщми Къалмыкъ Аслъэнбэч, Мысрокъуэ Даду, Чыржын Мудар, Балэ Алий, Мэлэчыр Екъуб, Дыгъужь Хьэзрэт сымэ. Мам властыр ягъэуври, колхозри зэрагъэпэщауэ щыта. Иджы мо кӏэщӏу мыдэкӏэ къытедгъэӏуэнтӏыкӏыт иджы. Зеикъуэ, Зеикъуэ и егъэджэныгъэмрэ еджапӏэмрэ зыхуэкӏуар. Модэкӏэ мылъку зыщӏахэр сытхэр зэхэзехуэн зэращӏари мо ӏэпапӏэурэ урикӏуэн. Дэ къыщезгъэжьам дыщӏызгъужын, колхоз жыхуиӏэр уи мылъкуи, уи жэми, уи мэли, уи щӏыгури, уэри уригъусыжу колхозым ухыхьу ухыхьэн хуейуэ арат зэрыщытыр. Атӏэ пщӏантӏэм а илъэс бжыгъэм цӏыхум и пщӏэнтӏэпсыр къекӏуу, и къуэ, ипхъу, и къуэш и гъусэу зэригъэпэща мылъкур пщӏантӏэм дахур аби, колхоз мылъкум хагъэхьэри, псори зэхуэдэщ жаӏэр аби, жылэм пщӏантӏэм Джэд къаз дэмытыжу апхуэдэ зэман щыӏа хъуа. Джэдри къазри дахури, ауэ мазищ-плӏы дэкӏрэ аби пщӏантӏэхэм цӏыхухэм къратыжауэ щыта, жэм зырызри къратыжауэ щыта, сыту жыпӏэмэ, шыхьэ пщэдджыжькӏэ фызхэр кӏуэурэ колхозым и жэмхэр здаӏыгъым шэ барщыбэ зырыз кърату къэкӏуэжу апхуэдэ тхьэмыщкӏагъуэ хадзауэ щыта. Абы къикӏыр сыт? Къэрал зехьэкӏэ ӏуэхур зэуэ яхуэгъэтэрэзакъым. Большевикхэм властыр ящта хьэкӏэ, ар зэбгъэпэщыфын хуейт, пэжт, къэралыр къутауэ щылът. Ахьэкӏэ хуэмурэ къэралыр и лъэ теуву щӏидза. Къэралыр и лъэ теуву щыщӏидзэм щыгъуэ, а колхозхэм минрэ щибгъурэ щыщӏрэ гъэм и лъэр щыувым, яхэмыхьа яхэта. Мылъкушхуэ зиӏахэр ящтэтэкъым езыхэми, советхэм ящтэтэкъым, зыхагъэхьэтэкъым. Апхуэдэу щыхъум щыгъуэ, иныкъуэхэр мэзым щӏыхьэжащ, иныкъуэхэр хэкум икӏри ежьэжа, я суд ящӏурэ Хэкум игъэкӏын хуей жэуэ апхуэдэ унафэхэр къахьурэ апхуэдэу щыта. А хэкум игъэкӏын хуейхэм Шэпархэри яхэхуауэ щытащ. Абы Къэзанокъуэхи ирагъэкӏащ. Псалъэм папщӏэ, мыдежым тхылъ гъэтӏылъахэм къыхызогъуэтэж. Мис мыдей минрэ щибгъурэ щыщӏрэ щырэ гъэм мартӏым и тӏощӏрэ тхурэм Зеикъуэм и Сельсоветым президиум екӏуэкӏауэ щыта. Абдежым унафэ къахьауэ щыта. Кулакхэм я пщэ итлъхьа ӏуэхур зэфӏагъэкӏкъым. Вэн-сэныр едгъэкӏуэкӏын хуейщи, кърахьэлӏэкъым. Гъэтӏысын хуейщ, жари, мыбдей нэрыбгэ пщыкӏутӏым Я цӏэ ираӏуауэ, Зэубыдхэ, Къэзанокъуэхэ, Агуейхэ, Щаухэ, Борэныкъуэхэ апхуэдэу иратхауэ щыта. А ар март мазэм. Аргуэру икӏэщӏыпӏэкӏэ я ӏуэхур щӏагъуэ екӏуэкӏтэкъыми колхозым апрелым и пщыкӏущым минрэ щибгъурэ щыщӏрэ щырэ гъэм Мыр тхыгъэм къыхэсхыжауэ ара, Зеикъуэм и бзылъхугъэхэр зэхуосри, унафэ ящӏ, вэн-сэныр екӏуэкӏкъым фӏыуи, къуажэм кулак элементу дэсхэр зы къэмынэ дэгъэкӏын, ГПУ-м тхылъхэр етын, Северо-Кавказский крайм игъэкӏын жари, нэрыбгэ пщыкӏущым и цӏэ ираӏуащ. Мыбы Зэубыдхэ, Пщыӏэзэхэ, Аргунхэ, Къэзанокъуэхэ, Мэкъуауэхэ, Урымхэ, Щакӏуэхэ, зэкъуэшитӏ итщ, Щакӏуэхэ яйуэ Екъубрэ Мыхьэмэтрэ, Уэтархэ, Нухь, Борэныкъуэхэ, Жамбэчхэ, Чыржынхэ жэуэ. Мис мыпхуэдэ унафэ къахьри, минрэ апрелым и пщыкӏущым, минрэ щибгъурэ щыщӏрэ щырэ гъэм апрелым и пщыкӏублым махуиплӏ дэкӏрэ аби, унагъуэ къэсхун дыхьэмэ, мы кърабжэкӏахэр зы къэмынэ Вагоным ираугъуаемэ, цӏыкӏи ини зэрыжаӏэу бынунагъуэкӏэ ирашауэ щыта Омской областым Пологрудово жыхуиӏэ къуажэм яшэри мэзым щӏадзэри, абдежым куэд щыхэкӏуэда, гъуэгум щытетми, сабийуэ куэд хэкӏуэда, абдежым щыӏами гугъуехь куэд яшэчауэ щыта. Иджыпсту фигу къызогъэкӏыжыр ди хьэщӏэщым къытхуеблэгъауэ щыта Къэзанокъуэ Хьэсэнбий. Абыкӏэ ди нобэрей нэтыным и япэ ӏыхьэр дыухынщи, адрей ди икӏыгъуэм къыпытщэн нобэ Хьэсэнбий гъэщӏэгъуэну къытхуиӏуатэм. Аращи, фӏыкӏэ фыкъэунэ, фи ӏуэху дахэ ухъу.